Njengamanje ke mbukeli singena ehoreni lethu lokugcina kanti ake sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora. Uzandile Khumalo ongufakazi wokuqala wombuso ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uzobe eqhubeka ukwethula ubufakazi enkantolo ephakeme esePitoli namhlanje. Amapolisa asibhozo anqunyanyisiweyo akwicandelo lokhuseleko le-VIP. Lamapolisa abanjwa kwikhamera ebetha abantu abathathu kuhola wendlela u-N1 eGauteng. Kungokunje kulindeleke ukuba avele okokuqala kwinkundla kamantyi yaseRandburg. Igama ayifana Mr. Haimani elakho ayankalazi but ubukele uEkhaya Jikelele engicela uhlale ubukele uEkhaya Jikelele elami igama ayifani unyana kaMamthembu uzum dlalela ingoma ezimnandi uzum dlalela ingoma ezimnandi uMamthembu uthanda ingoma ezimnandi Haimani. Abameli babamangalelwa ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa bazoqhubeka ukupheka ngemibuzo uZandile Khumalo ongumfakazi wokuqala wombuso kuleli cala uma seliqhubeka enkantolo ephakeme ehlele ePitoli khona namhlanje. Ngolesihlanu uKhumalo wakuphika ukuthi kwaba khona ukuhilizisana phakathi kwakhe nowabe eyisoka lakhe uLongwethwala okuyiyona mbangela ke eyenza ukuthi kudubule kuMeyiwa owabe unozintiwe bafana. Abameli ke babamangalelwa badalule ukuthi kunofakazi ozobizwa ozoqinisekisa lokhu okushiwo ngenhla. uMeyiwa wadutshulwa mbukeli washona esekhaya lwabe intombi yakhe uKhelly Khumalo eFosloras ekuruleni ngo2014 kanti ke leli cala liqale kabusha ngesonto ledlule ngenxa yokuhoxa kwejaji uChief wamaumela owahlatshwa ukugula okumnqanda ukuthi aqhubeke kwengamela leli cala. As we can all see, yes, we are seated here. Amapolisa asibhozo anqunyanyisiweyo akwicandelo lokhuseleko le-VIP. Athwetyulwa ke ngekhamera ebetha abantu abathathu kuhola wendlela u-N1 eGauteng ekuqaleni kwale nyanga. Kulindeleke ukuba bavele okokuqala kwinkundla kamantyi yaseRandburg kumantla eGauteng namhlanje. Lamapolisa abanjwe phezolo emva kokuzinikela kwisikhululo samapolisa eSenton. Bajongene nezityholo zokubetha ukukhomba ngompu kunye nokonakalisa impahla okwangoku akacaci ukuba yintoni kanye ekhokele kuhlaselo. Usisisi Tholashe ukhethwe njengomengameli omusha wophiko lwabesifazane eqenjini ANC engqungqutheleni kazwelonke yalolu phiko yokukhetha ubuholi ebibanjelwe eNazareth eningizimu yeGoli. Allow me to go through all the names per position, and then once I'm done with one position, comrades, we can then celebrate. If you can just please give me that space. Our ballot box started with our leader, Comrade Batabile Dlamini, who got 170 votes. We then have Comrade Tembeka Mkhunu with 1,038 votes. That's 1038. We then have had Comrade Sisisi Tholashe, our leadership, who got 1,729 votes. Inkokheli ye-Action SA uMnumzana Herman Mashaba wamkele amakhulukhulu amalungu aqeqe kwamanye amaqela kumntla-ntshona. Uthi ke uninzi lwamalungu matsha phuma kwingingqi ingaka Muridi Mulema. uMashaba ke bekuntsuku ntathu wotyelelo eMahikeng ukuya kudibanisa iintloko namalungu eqela. Iqela ke lilungiselela unyulo lukazwelonke nolwamaphondo kulo nyaka uzayo. Ihlokondiba lamalungu eqela iAction SA angungelene eMahikeng ukwamkela amalungu amatsha eqela.
Inhlaninge lamalunga phuma komasipala iDitsobotla neMaikeng. Iqela lithi linamasebe alikhulu 50 kwiphondo. This is the first time for me or for our party to launch 12 branches in one sitting. It would have been lovely to launch all 14, but because we've got a constitution, so they discover the other 2, they still need some work to be done before they can obviously allow them to launch those branches. Iqela lithi lichazintambo alisena kulinda de lufike unyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Our strategy in 2021 local government elections gave us some good insights and some good learnings. So right now, the whole of last year, I've focused my energies on setting up structures with the leadership in all 9 provinces. Umgqatswa weqela uxeleshe kuba inkulu baphathiswa kumntla-ntshona uthi khe waphumelela nje uza kubeka phambili ukusebenzisana neenkokheli zomthonyama. I've got no doubt that I'm going to invite the Khosi to be part of the administration and decision-making bodies in whatever decision we make as a government if we were to be elected as a provincial government. I-Action SA kulindeleke ibambe inkomfa yayo yemigaqo-nkqubo ngoSeptemba. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Igama lenkqubo ke ngu-Ekhaya Jikelele. Sihlabele mgama ke novimba wethu. Umbutho wamakhosikazi we-ANC ubambe inkomfa ye-13 kwiziko iNazareth Expo Center kule mpelaveki. Abathunywa ke abangaphaya kwama-3,000 kwinkomfa ye-ANC Women's League batyumbe abagqatswa abaza kungena kwizikhundla ezi-5 eziphezulu kulo mbutho phezolo. Ukanti ngeke ke sizawuqhagamshelana nomhlalutyi wezopolitiko uGqirha Fikile Vilakazi. Masikwilise gqirha sikwamkele enkqubeni i-Ekhaya Jikelele. Molo msasazi nakubaphulaphula ekhaya. Enkosi siyavuya ngokuba ube nathi namhlanje. Umququzeleli wombutho wamakhosikazi we-ANC uBaleka Mbethe uye wamemelela amalunga lombutho uba basingathe inkomfa kazwelonke ukuba babeke bucala isifo socalucalulo kwaye bagxile ekuphuceleni imeko aphila phantsi kwazo amanina eMzantsi Afrika. Ingaba mhlawumbe i-ANC Women's League iyazama ukuvala umsantsa ophakathi kwamalungu awo? Inzima nyani into ye-Women's League aba eMzantsi because it's been going through ilantuka i-problems phana ngaphakathi ze-divisions abantu baqhekekile and i-South Africa ke sibe sijongene thina nale nto ye-gender based violence eninzi. So ingathi njengoba benyule this leadership yabo enjane ngaske bayijonge into ye-division nento ethi imele ntoni i-ANC Women's League apha kuthi singamanina aseMzantsi Afrika yaqonda irole yayo ithini xa sijonga isimo esiphila phansi kwazo. Xa ndiyibona mina lento emsasazi nakubaphulaphula ekhaya ndibona ingathi into enzeka phayana ngaphakathi amanina ku-ANC awahlonishwa kunento ethi xa ungumuntu ongumama ingathi akufanelanga ube kwiposition ethile phayana ngaphakathi. So now i-ANC Women's League nayo iphelela ke isethi lentuka ibusy ngento ze-position nantontoni ingajongi ngoku into yoku phazamiseka kwabantu bangamanina just emphakathini wase-South Africa. So sinelongxaki ke ngoku andiyazi noba le leadership enyuliwe ngoku izasilekelela noba izathi change i-situation for South Africans noba phayana ngaphakathi. Kodwa ke xa ndiyijonga mna ingathi hayi kunzima nyani phayana. Into ethi kusekude engqinibeni. Gqirha obesakuba ngumongameli we-ANC Youth League uxebe i-Women's League uBathabile Dlamini ukhuphisene nobesakuba ngunobhala we-Women's League uSisisi Tolashe waseMpuma Koloni kunye noThembeka Mchunu wapha kwiphondo laKwaZulu Natal. Gqirha ucinga ukuba kutheni lento imimandla kaDlamini kwiphondo lakhe laKwaZulu Natal likhethe ukuxhasa abanye abagqatswa? You know msakazi into enzekayo kaloku umama uBathabile Dlamini sizayikhumbula balaleli baphulaphula ekhaya into ethi wayejongene ne-cases i-case ePejari phayana ecourt
kwaba nento yesasa you know ephezulu kwaleyo case and yaba khona ke nento ethi ukhwezi samkhumbula ukhwezi wayerejwe ngulanduka former president uJacob Zuma umama uBathabile Dlamini ke nabanye khange bayimele lando ingathi babexhasa upresident former president uJacob Zuma leyo nto ke ngoku yaqombiza abantu ikakhulukazi abantu abangamanini into ethi theni ngoku uba ungaba yipresident ye-Women's League ungakwazi ke ngoku ukudefenda umuntu njengokhwezi orechwa ngupresident welanduka we-African National Congress. So into ezinjalo msasazi zenza lento ethi umama Bathabile Dlamini abantu bangamjongi kahle yaqonda zinensi ke phayana ngaphakathi even i-division njengoba ndizithethile ke into ethi khange abonise ukuba ngumuntu ongumama oyinkokheli emelene nesimo esijongene nomama ingathi ubexhase kakhulu ngale kotata ibe into engasiyakhe ke alone xa ndijonga mina ingathi yingxaki ebhekene nokhongolose generally iqonda lento endithethayo ne but ke siyamvuyela umama uTolashe kaloku ephakamile azoba yipresident enja but also siyazi ke into factions because umama uTolashe uyifaction yaka president uCyril Ramaphosa umama uBathabile Dlamini nje basiyazi ke baphulaphuli ube umuntu oxhasa upresident uJacob Zuma kakhulu so ngoke iyacathi into bana phayana ku-ANC uzawuphumelela if ubelong ku-faction ethile depending into yobana ungubani upresident of that particular time so ngoku ke kuphethe upresident kaloku uCyril Ramaphosa and abantu ke abangomama abangamanina phayana abamele i-conference noba baku-Women's League kaloku bazafumana opportunities because bakuleyo faction so soze ke lonto siyiphikise because iyabonakala nyani like it's obvious so that is what is happening kodwa ke siyavuya into ethi umama uTolashe uphakamile msasazi nakubaphulaphula ekhaya sithembe ke into ethi ukuphakama kwakamama uTolashe mhlawumbe kuzasilekelela entweni esijongene nazo singabantu bangomama so that mina into xa ndijonga that is what I think is happening phayana into ye-faction nje i-factionalism ekhona phayana it has got nothing to do nento ethi umuntu othize even if mhlambe beyingasi umama uTolashe but because bengumunye umuntu okufaction yaka-president Cyril Ramaphosa cimana bezayifumana la position and wonke umuntu ke omelane ne-faction ye-radical economic transformation lethethwayo ke i-faction yaka former president Jacob Zuma bengazifumana la position kaloku upresident uCyril Ramaphosa msasazi naye uyabafuna abantu abazomxhasa yaqonda because ubusy nala program ekuthiwa yi-national strategic plan ye-gender based violence and femicide ubambe i-summit zaze zaba 2 in South Africa sithetha nje yaqonda so udinga ngoku phayana kwi-ANC Women's League abantu abazathi push that agenda yabona baya ku-2024 kaloku ngoku yaqonda so that agenda soze kaloku ibe semahlombe kapresident engumuntu wesilisa so uyayidinga into ethi makube ne-leadership phakathi kwe-ANC Women's League yomama abazaphakamela i-implementation yala national strategic plan on gender based violence and femicide so that ingabonakali ingathi into ephethwe ngotata because kaloku siyathetha nathi sithayi kutheni Women's League phayana ingathi ayikwazi ukusimela iqonda they only are able into abantu baphakame if mhlambe besupporta ngabantu bangotata ku-ANC so ndiqombana ke it works to ifavor ka-president if kufumaneka umama onjengoTolashe ephakamile aba upresident because ingathi uthetha la language ayiqonda ipresident bayavana kancinci comparatively xa ndiyijonga lilonke uyanqina into yokubana batshayelela uvoto lwakulonyaka ozayo kukho wena gqirha namarhe aze nempukane eziluhlaza athi bekuke kwanothethwathethwano ukuba abaxhasi bakaThembeka kunye noDlamini badityaniswe benze imbumba emanyeneyo echasene noSisisi Tolashe ingaba oku kubonisa ukuba kusekho umsantsa kule league njengoku sitsho ekuqaleni into yokubana ngamanina la ahlangeneleyo kwaye ke into yokubana bekhona kuzawunikeza ithemba lokuba beze notshintsho kumanina ndivile lonto into ethi kaloku umama uBathabile Dlamini ivoti zakhe I think they were about 200 and something bayaye bayenze ke lonto xa bebona umuntu ubonakala ngathi umuntu soza azifumana ivoti kuthiwa hayi nokho it's better into yobana maybe
sizihlanganise these votes sizokwazi ukufumana i-candidate yethu kodwa ke khange sebenze this time around uThembe kaMchunu naye khange ayifumane i-position ibonakele msasazi from the beginning into ethi umama uTolashi ufumane ivote ezininzi phana ku branches ze-ANC generally bamvotela ke na ku conference inumbers zakhe ziphakeme gqithi xa ndizijonga I think ufumane about 1729 compared to 1038 yakamchunu. So even if bebazihlanganisile ivote zaka Mamba nezikamchunu bezingasoze zimkhuphe umama uTolashi. Mama uTolashi kaloku ungu-deputy president kaloku in the presidency ngoku. So already uyayidlala la role and ke akangamntwana apha kwipolitiki so you know ube yi-leader ye-Women's League a couple of times ube ngu-general secretary at some point so uyayazi laa nto uba into i-leadership ye-Women's League ithiwani but anyway into ye-divisions ngibona ngathi mina iyo instrumental kakhulu apha msasazi in terms of e-voting because noba ingaba niyazihlanganisa i-vote zenu but if ningakwazi ukuconvince i-branches in terms of i-candidate njengomama Bathabile because i-branches nyani bezixakekile ngomama Bathabile for reasons esizithethile ke ngoku uyabona so bengaziphumelela laa nto it was obvious sadly so because ke leadership kamama Bathabile siyibonile iphakamisa ilanduka i-Young Women's Desk yaphakamisa i-LGBTIQ desk into engakazi abakhoyo phayana kulento zana ku-Women's League khange bayijonga abantu lanto yaqonda because of some of the negative things khange bazibona into ezinhle and that is what happened ke in life unfortunately abantu baye bajonge the bad side yomuntu bangayiboni into enhle and ikuthende ke lanto yaqonda so that is the nature yepolitiki uyifumene ke ngoku mamtolashi iposition uzayileader i-Women's League for the next 5 years noba 10 years asas kodwa ke into esijonge kakhulu msasazi into ethi i-Women's League mayiphakame man mayisilekelele i-Women's League apha eMzantsi bayabulawa abantu abangomama bebulawa ngotata sinayo lendo it is reality mayiphakame i-Women's League i-gender based violence ukuhlukunyezwa kwabantu bangamanina sisigulo sethu sokuqala apha eSouth Africa sokuqala abantu bayafa nyani it's a matter of life and death so siyacela kumama uTolashi upresident we-ANC Women's League ayisukumele lento aye phayana kumanina emphakathini kwi-civil society organizations kuma-universities ezikoleni yonke indawo angene umama uTolashi abe yi-leader ye-society angabi yi-leader ye-ANC because nyani siyayidinga i-solution kule nto yokubulawa abantu bomama ingambi ezilalini siyabulawa ezilalini kubi sisi kubi msasazi sicela la ndawo so mna ke into ezayithetha ndithi noba zikhona le divisions kwi-ANC Women's League mayikhumbule i-ANC Women's League into ethi bamele umphakathi bamele i-society yase-South Africa yaqonda le nto leyo banyulelwa into ethi lead i-South Africa into a place ezagqiba le gender based violence bangafi abantu abangomama in the name of love bebulawa ngabantu babathandayo bangotata you know abantwana bethu bantwana babafana bangamakhwenkwe yaqonda le nto leyo so mayisukume i-Women's League silekelele nyani kwezi zinto uthetha njalo nje sichwechwela ungena pha ku-August njengoko kubhiyozelwa amanina uye wathetha kaloku nge-divisions ezikhona phakathi kule ANC Women's League kwaye watsho nokubana iivoti zikamama uDlamini ziphantsi ngenxa yokubana mhlambe kuyabonakala into yokubana abantu abamthembanga ncam ingakumbi isikhokelo sakhe xebe ukuba uyakhumbula wena dog uBathabile Dlamini wafunyaniswa enetyala lokuxoka phantsi kwesifungo kweyokwindla kulo nyaka ka-2022 ngethuba wayephanda ngendima yakhe kwi-arhente yokhuseleko lwezentlalo loMzantsi Afrika ka-2018 ucinga ukuba uphulukene nevoti ngenxa yaloo nto kaloku la case you know ibinzima nyani because into yesasa you know into yala case yabantu balambile abantu abahluphekile so xa uzaxoka ke ngoku ngento enjalo udlale ngemali yabantu belambile yabona iyalimaza lonto apha engqondweni nasenhlizweni so abantu ke bebexuqukile man emsasazi even icourt ke
xa sebembizile bathi thetha kaloku nyani yaqonda bakwenzeke ntoni phayana and aphakamise isandla athi no this is what happened and ebe exoka yaqonda lonto leyo so lonto ke yacaphukisa abantu even icourts zase South Africa even phayana kukhongolose khange bakwazi ukumxolela because of that thing noba ke xa ujonga umthetho sisekelo kakhongolose urule 25 uthi ke xa umuntu efumaneke enetyala lokuxoka like uMambatabile Dlamini lonto ayithethi bana ke wenze i-offense serious because ngezininzi into ezizikayo phana kupolitiki uyakwazi xa icourt ikunikeze ifine ne bakuxolele bathi hayi nokho i-offense yakho ibingekho ngako but ke ezingqondweni zabantu naseyinhlizweni zabantu ihleli la ntethi ulixoki uMambatabile uyabona since that time ke into enzekile emsasazi into ethi every time ethetha uMambatabile kwi-public domain ethetha nabantu phayana kukhongolose ethetha ne-organizations ku-civil society abantu bamkhumbuza laa nto into ethi hayi kaloku khumbula ntombi into yobana wena ulixoki soze sikaloku sikwazi ukuthemba ngoku so ndicumana ke ngoku xa esiya kwi-conference ephakama ethi kanidiphendi kaloku ithuba lokuthi ndiphinde ndibe ngupresident ngicumana xa abantu bafika phayana kwi-ballots bayayicinga laa nto into yobana chin you know laa mntu sizamfaka again abe yipresident siyazi njani basoza phinda xoke so into ezinjalo ziyalimaza emsasazi nakubaphulaphula ekhaya apha esimeni sokwenza kwezepolitiki because iSouth Africa imbi man so uyamdinga nyani umuntu ozothi xa ephakama efuna ubukhokheli abe ngumuntu uzanzathini umuntu esingamtrusta ne umuntu one-character umuntu obonisayo into ethi ndiyayazi lento endiyenzayo endiyenza nyani ngobunyani soze ndiphinde ndixoke but I don't think bana ke in the minds of South Africans msasazi abantu bafinyelele kuloo ndawo ingathi sesekhona laa nto ethi asikakazi umthembu uMambatabile ingabi phayana phakathi ke kukakhongolose ndicimana la 220 votes ithetha loo nto. Ngomgqibelo ke ngosuku lokuqala lwenkomfa unobhala Jikelele we-ANC umnumzana uFikile Mbalula uxolele amalungu e-ANC ukuba mabayeke ukuxhomekeka kakhulu kwisikhokelo samadoda. Ingaba ucinga ukuba banalo ithemba lokuba ilizwe likhokelwe ngabasetyhini kungqineke amazwi amangesi athi the future is female? Kwaye gqirha siye sabona nakumakhasi onxibelelwano abantu ke bebekhalazela into yokubana kwesisigqeba esithe sakhethwa kulamanina amahlanu akukho nomnye umuntu okhangeleka ngathi ungumntu omtsha. Ungahle uchaphazela uluvo lwakho kulonto? Ewe msasazi besicelile ke into ethi bethuna kanifake abantu abasha phayana i-ANC Women's League ine Young Women's Desk. Kutheni kungathathwa umuntu phayana aphakanyiswe kuthiwe lead i-ANC Women's League yaqonda even if uba ngupresident mhlawumbe ke because you need lento ekuthiwa intergenerational mix yabona baxube bathini but andiyazi manje ngathi bayayoyika into ethi abantu abatsha ulutsha luphakame lulead andiyazi intoni into enza laa nto but siyayibona nje generally kwi-ANC yonke but ibonile even kule conference ye-Women's League uMamntolashi I think kwi-60s udeputy wakhe naye ungena phayana kwi-50s yaqonda abantu abatsha abekho phayana and that is troubling into embi loyo. I think they need to look into i-question ye-succession. Into kaFikile Mbalula msasazi mna ndinombuzo ne if i-ANC izimisele njani into ethi amanina mawaphakame ubeyothini umduduzi manana phayana econferenceni utheni uFikile Mbalula ngoku xa ethumela i-members ze-National Executive Committee bana ziyolekelela phayana i-conference yamanina athumela amadoda yaqonda lento leyo ingambi athumele indoda eyabetha you know abantu abangamanina indoda enetyala apha emahlombe wayo ayithumele athi hamba uyolekelela amanina ithiwe loo nto asisithuko eso you know so ndinalambuzo othi nyani do they mean what they say xa bethetha lento ethi amanina mawabe ngamanina azimele yabona and then ke benze ezi zinto ezenza uba siyiquestiona lento ethi ingathi ANC ayiboni lento
esiyithethayo ethi amanina mawalide abe ngamanina. Qonda lento le. So there was that. Iphinde ibe futhi i-question yami msasazi entweni ethi kwi-current leadership ANC ufikile Mbalula ungu General Secretary. Kube noNomvula Mkonyane, kube no Marupini, Ramokgopa. Yaqonda lento le. Kutheni angazange ufikile Mbalula anikelele lento kuNomvula Mkonyane? Njengomama umuntu olinina phayana alide lento icaca because nyani ke uyakwazi ukwenza lanto uMama Nomvula Mkonyane uGeneral Secretary ayenzile. So zonke ezo zinto ziyathetha amsasazi yaqonda khanga soze sizijonge nje sithule sithi hayi nokho siyavuya uGeneral Secretary uyasupport singamanina. So ndiqonda mina into ethi ingathi khona into ye-analysis phayana that is lacking xa kuthethwa ngento ethi women leadership, feminist leadership, lento ethetha xa bethetha ke amangesi. Into ethi abantu abangomama bayakwazi ukwenza. Yaqonda siyakwazi ukwenza ngokwethu without lento ethi njalo wena xa ufanele wenza into ethile like njengoba prepare conference all the time fanele uxoxe umuntu wesilisa bakwenza nje kwenza kantoni kwenziwa njani. So ndibona ngathi that is what has happened. And I don't think bayayifumana lanto pha engqondweni ethi xa kuthiwa amanina mawalide phakathi kwakhongolo sekuthiwa amanina. Yaqonda yes otata siyabadinga otata bangasupporta but bangalidi iprocess yethu basixolele basiyenze njani. So ndibe ne disappointment in that part. Noba ke sivuyela into ethi i-leadership kaFikile Mbalula was supportive as General Secretary because ke siyayidinga nalo part. But I think fanele bayijonge lanto bana i-support yabo ingabi patriarchal man, ingabi sekutheni omama balandele baxelelwe ntontontoni. Omama mabaxelele otata kaloku nabo banikezwe la ndawo. So ndijonge ngalo ndlela mina xa ndiyibona and khanga ndiyivuyele ncam. Gqirha masibambe ngazibini ngexesha lakho kwaye siyathemba into yokubana njengoko sibona amanina ephambili azawukwazi ukusiphula nengcambu ingxaki okanye nemicelimngeni amanina ajongene nazo eMzantsi Afrika. Inkosi kakhulu. Siyabulela msasasi. Nacho lo ke mbukeli besithetha naye ngumhlalutyi wezopolitiko uGqirha Fikile Vilakazi ethetha ke ngenkomfa ye-13 ye-African National Congress Women's League. Ngoku mbukeli masithi qhwi evenkileni siyobhatala amatyala siyabuya wena ungayindawo. Sisamkele umbukeli Ekhaya Jikelele sesiphinde sabuya emva kwekhefu kanti sisekhona sizokulethela konke nje esikwaziyo ukuthi uyakudinga emgodlagodleni wakho ukuze ke uqale usuku lwakho. Njengamanje ke sekuyisikhathi sokuthi ke sibhekeke ekuhamba phambili lapha einkundleni zethu zokuxhumana ikakhulukazi lapha ku Twitter ukuthi kuthiwani #bani makhulu #sizokuthola siye sathetha nayo kaloku earlier on sisisho into yokubana kuye kwaba nomrhanelwa obufumanisa into yokubana uyebhubha kula nkqubo kaMoja Love ethi sizakuthola. On the second one it's Shaka Ilembe Mzansi. Hayi Shaka Ilembe hlezi litrendela ke every Sunday ngoba bedlala isiqephu esisho izolo ngesonto. Kukhona futhi no trending umome unkosikazi kaMongezi uthol Esmo lo osomahlaya. Ubese showini ka Fresh lapha podcast esho ukuthi yena benonkosikazi wakhe impela liqabukile igoda lomshado omunye uhlala le omunye uhlala le. So abantu bamangele kakhulu ngoba phela yeminye imishado lento besibona nje osazayo ukuthi hayi cha iqinile ikakhulukazi phela umome wamsupporta kuMongezi ngesikhathi enaleli yaqala leliyana ayenalo elihamba enkundleni le-sexual harassment wala. So yikho ke bebe trend ke kuMongezi ngoba cha ubekhipha inhliziyo yakhe yonke impela ekhuluma no DJ Fresh. Umbuzo ngokuba umuntu xa izawuthatha isigqibo sokuba aye phandle kwi-podcast athethe nge-divorce ingaba mhlawumbe umlingani wakhe uawena ba okay mhlawumbe sithathe eso sigqibo now into yokubana no we are ready to share with the public uba sidivorcile. Yeah, kodwa ke ngendlela akhulume ngayo ngoba uthe omunye uhlala esentini sebuye endlini yakhe asesentini unkosikazi usele efam nezingane angiboni ukuthi communication khona. Sisakhuluma ngazo ke zomshado ke ake sibheke endabeni emalobola lapha Nkosi yethu yamaZulu. Hayibo ngondisiza kuZulu. Kanti ngenye okay. Cimbi lobola le iza. Uthiza kulela lobola sana. Uthethwa ngoKing not today I'm sorry. Sekwenzeke intoni ke ngokuthwani ngeze lobola?
Uthini ke umuhoshadi ngiyathemba ukuthi ngimbiza kahle lapha ku Twitter uKing inkosi ke uMisuzulu kaZwelithini ube lapha emcimbini obuzikwaZulu Natal umcimbi wamadoda obungazwa iminyaka yonke lapha okusuke kukhuzwa khona isihlava se-gender based violence ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nabantwana so utheke mayikhuluma lapho kwase mentiona ke washo ukuthi hayi uyabona uzocabanga nokuthehlise ilobolo inkomo nenani lelobolo ukuze nje amadoda mengathembisa nje enze into eright ukuthi ayekele ukuhlukumeza abantu besifazane uyabona uma ungayibuza ukuthi wena ilobola ihlangana lapho nokuhlukunyezwa abantu besifazane nangu tweet otweetile lapha ngesizwe uthini uthi well some married men feel like they own their wives since they paid a hefty amount of money for lobola at least he's aware of the problem and even if he might not be doing it on a bigger scale he's trying half a bread is better than nothing usho khona ke loyana ukuthi ena vele abanye abantu besilisa baye bafile noma bazizwe sengathi ngoba bakhipha inkomo zamalobolo bakhipha nemali eningi umuntu elobola unkosikazi wakhe bese ayibona ngathi uyam-owner ukuthi kungowami sengingazenzela noma yini ke ngiyithandayo shuthi nabo bakholelwa ekutheni mhlawumbe bangehla inani lelobolo nezinga lokushaya kwabantu besifazane lizokwehla kungabe kuyehla which I hope ango which nje which namhla yena uthi I really don't know how reducing it will reduce GBV especially when men think they own women who they have not paid lobola for. Yeah, that was the question. Ukuthi bakhona abacabanga abashaya abantu besifazane even though bengabalobolile nokubalobola bethazibuza nonto nami lonto into kubana mhlambe aba bangekho ku relationship before into zelobola iGBV isaqhubeka nokwenza babona bamisa njani kulento ayitho into kubana amadoda aziva ngathi asegunyeni lokuba ndichaphaze noba umuntu ke akakubhatalela ilobola sihlamele mgama ke netweets sive ke abanye into kubana baphefumule besithini na ingaba wena apha ekhaya luthini uluvo lwakho uqiniseka into kubana nawe uyasibhalela sive uba uthini wena ingakumbi kaloku ngoku singena sizawungena kaloku kwi-Women's Month ka-August apho kaloku kujongwana nemiba amanina ajongene nayo enye yezo kaloku yiyo iGBV singene kaloku kwezemidlalo uDanny Jordan naye utshotshe enhlapha kwenzeka ntoni uDanny Jordan ke yena ke uyablamenywa kuthiwa nje angithi sibonile ukuthi ngesikhathi idlala ibanyana unozinti wayo ubengekho ekhona uAndile Dlamini abamfakanga kwi starting lineup noma ngizothi nje akadlala umdlalo wayizolo ubengekho so ke bacabanga abantu ukuthi ya uDanny Jordan ngeno Desiree sebekhipha isibhongo sokuthi ngoba uye owaye eshuda abanye abadlali bafaka umoya ukuthi hey asitelekeni ngoba imali asiyitholi so ke babona ke abantu ukuthi ngazi ukuthi leso senzo mhlambe yiso lesenza ukuthi ngabe safakwa eqenjini eliqalile izolo angalala endleleni amaqobokazana yazi kunyembelekile baphefumlile pha ku Twitter uSamtonic uthi yena you cannot blame Danny Jordan you are expecting so much from Banyana the goalkeeper was good uthi ayasikwazi into bana simohlwayo asikwazi basimbeka izandla lo ka Danny Jordan bayaqhubeka ke babhala abantu no Jikelele uphefumule phayana nokusi uthi ke yena Danny Jordan and Desiree Ellis acted childish if it's true what you say ngokotoliko ke uthi kusho ukuthi ke mangabe kuliqiniso lokho enikushoyo bantu ku Twitter okusho ukuthi uDanny Jordan no Desiree Ellis bayenzise okwezingane nje nesenzo saba kusiso isenzo bebengaze basenze eyokugcina ke emayilana noDanny Jordan ithini makholi If Danny Jordan and the rest did the right thing from the start, the strike would not have happened. And if this statement is correct, I lost all respect for Desiree. No matter what happens, who starts it, you stand strong with your team. Usho khona ukuthi noma bekuthiwa kwenzakalani uma ngabe umqeqeshi kufuneka ukuthi uhlezi uyinto eyodwa nabadlali bakho uhambisane nezimvo zabo nina wena labadlali bakho nibe muntu munye. Ngoku ke sihlabele mgama sijonge pha kusizokuthola inkqubo leya epha kuMoja Love nayo iyatrenda siyabona phana no Men's Not Beruye waphefumla #sizokuthola Crew is in trouble because a drug dealer they were questioning died in strange circumstances. The police have opened a murder case and are investigating. The crew, along with the Gauteng patrollers, confronted the drug dealer at a house in Katlehong. Uyaqinisekisa into yokubana ngenene abantu baphana esizokuthola basengxakini kuba kaloku i-drug dealer iye yafunyanwa ibhubhile bayaqhubeka bephefumla wena nokusipha uma_Cat_K
_cat_I uthina, I'm not surprised what they're doing to Xolani. I mean, we all know SAPS comes to those drug dealers to fetch cold drink every once or twice a week. And those who collect money, they call to alert the other police not to disturb those who take out cold drink. _cat_I yena ushola ukuthi yena akumangazi phela lokho sekwenzeka vele phela uXolani unyakazisa ushukumisa idleke zabantu abapowerful even nawo amaphoyisa afika vele kulezo zindlu zabantu abashushumbisa idakamizwe ezolanda imali okuthiwa imali ka cold drink. So kusho ukuthi yena usebona ngazi ukuthi lesi senzo lesi isenzo nje vele nangu no man's not very rude usho yona lento ayisho lo omunye umukeli uyambona uthini Makholi uthi the crew were bound, this was bound to happen. Our government and politicians are founded by these drug dealers. Drug dealers know South Africa is the safe zone because of their close links with those in power. This is the first warning. Xolani kusho ukuthi ushala ukuthi hayi isixwayiso lesi Xolani lento yenziwa isiyabekwa ukuze sezonqindwa amandla engabe saqhubeka le show engabe saqhubeka futhi ke nokubamba abantu abashishumbisa abantu besithi wuntshu kuXolani ngalomsebenzi ohlula amapolisa asazi ke into yokubana iyozeka bani siyaqhubeka ke nokuchotsha enhla amabali qiniseka ke nawe yapha ekhaya into yokubana uyasitheka kumakhasi ngezichotsha enhla kule mini yanamhlanje kanti ngoku masithi qhwi evenkeleni siyobhatala amatyala siyabuya wena ungayindawo. Ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanti ke uba usandula ukungena ufika sesichwechwela ngasemnyango. UNdlunkulu wesizwe samampondo ukhuphe ingxelo ethi uyaziqhelanisa nembizo ebizwe libhunga lasebukhosini iAmafako Royal Council ngomso. Ukusichubela banzi ngalomba sithetha nonobhala kaNdlunkulu kwisizwe samampondo uGqirha Nsizakalo ngalo. Gqirha masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyabulisa sesikholosa kuwe kwakunye nababukeli bakho emakhaya. Ngiyalungisa nje indawo encinci uba ndingonobhala ndingumphathi weofisi kaNdlunkulu kwanesithethi sikaNdlunkulu. Sixolise ngalompazamo. Siyathemba into yokubana baphilile nabahlali balapho eBizana. Abaphila kwisizwe sonke samampondo siphela ukusukela ezantsi eBizana uqala kwiiborders zeKZN unyuke kuyomanga ezantsi ngelabathembu emaXhoseni. Hayi ke mayikhwitshwe ingaba yintoni eyenzani iziqhelanise nalentlanganiso? Uyawukhumbula kaloku msasazi uba ngexesha kutyalwa ikumkani yamampondo kwaba khona isidubadube sentwana eyayanconywa ngabantu abathanda indladiya eyenza ishologu kwanekhesi yokuyothetha ububhanqa nento engavakaliyo phezu komzimba wekumkani. Abo bantu ke kwabasahamba naloo ntwana ke nto leyo ethi asibazi aba bantu ngoba kaloku xa uthetha nge-royal family uthetha ncakasana ngabantu abachaphazelekayo bubukumkani. Aba bantu abayenanto akwenza nobukumkani bukakumkani uMandlonke bengenanto nabukumkani bukakumkani uZanozuko lo ubanjelwe ngumama wakhe ngoku uNdlunkulu Nobandla ebambela umzukulwana wakhe ongunyana kakumkani uZanozuko obizwa ngoba nguyolisa kaZanozuko Scawu awuyakuthi ena ebanjelwe ngumakhulu wakhe. Aba asibazi endabamelanga babe bathetha egameni lekumkani uZanozuko nakanye yiloo nto ke uNdlunkulu eziqhelelanisa nayo yonke loo nto yembizo. Uyawukhumbula kaloku sisikholosa apha emampondweni kuba khona imbizo xa kusukuba kusondela laa nto kuthiwa libhelempe thina ke silibiza ngoba libhelempe ngesimpondo ithi ke loo nto kulandela umlo emveni koko kuyohlongoza umlo ngoba abantu banikwe ingaciso engasiyonyaniso kodwa eyokubhida ingqondo. Bathi ke abelungu xa beyikhumsha bathi banikwa information edistorted okanye kwenziwa ipropaganda ukuze kube khona abaya kubungxakama bafuna ukulwa. Thina ke undlu kaZanozuko phanti kweNdlunkulu Nobandla ithi noma ingenzeki loo nto egameni lakhe akazani uNdlunkulu nalo mbizo. Yintsinda badala ngokwenene gqirha
Ngokwengxelo ke enithena ikhupha niyena kubeka kwacaca ukuba le ntlanganiso iza kubanjwa kwikomkhulu. Ingaba yinene leyo? Sithi msasazi pha khake intetho yabelungu uyitolika ngoshobo othanda ngalo lo muntu. Sizama ukuthi ke pha msasazi njengoba sibhale ngesilungu la ntetho sithi thina ayikho inhlanganiso yekumkani edalele ezolweni. Inhlanganiso zekumkani neze royal family zihlala kwinqila zazo. Ayikho eyakuthi ihlalelwe ngaphandle engahlalelwe ndimakude o ihlalelwa kwinqila esikhethileyo mhlambi silikomkhulu lenkosi hayi eholweni besizama ukuthi njalo msazana. Ngenxa nje yexesha sawunyanzeleka into yokubana siqonqothe oludliwano ndlebe sinala mnumzana siyaxolisa kakhulu. Ndiyabulela sesikolo sangexesha lakho enkosi kakhulu. Ngatsho lo ke mbukeli besithetha naye nguye kaloku uGqirha Nsizakalo Ngalo ethetha ke ngengxoba kaxaka eqananazileyo kwisizwe samampondo. Ngoku ke masithi qhwi evenkileni qiniseka ugqusha lazi siyabuya emva kwale ntengiso. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. I-Autism Spectrum Disorder, i-ASD ngamafushane, ukugula noma ukukhubazeka ngokwengqondo okubangela ukuthi onalesi sifo angakhuli kahle ngokomzimba, ngokwemizwa nangokwengqondo. Abantu abanalesi sifo bavame ukuba nezinkinga zokuxhumana nabanye. Ukuyiphatha kwabo ukufunda nokwenza izinto kwehlukile. U-Ayanda Plaki oneminyaka engama-24 ophila ne-autism unxusa ke uhulumeni ukuthi enze inhlelo ukuhlangabezana nezidingo zabantu abaphila ne-autism. Kanti ke mbukeli ukuzwa kabanzi ngodaba olumayelana ne-autism sixhumana ke no Sister Criselda Maginindane. Yena ke mbukeli ungumhlengikazi ongumqondisi ophikweni lwezimpilo oluyisekelo phecelezi i-primary health care, aphinde ke futhi ke abe ngumzali wengane ephila nesifo se-autism. Sikubingelele Sister Criselda, sikwamukele ekhaya. Sabona sesingabonga ukunginema. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Besicela nje usichazele kabanzi ukuthi iyini autism futhi ke umuntu ngabe imqala nini mhlawumbe uzalwa naye umuntu. Okay. I-autism isimo sengqondo njengoba usishilo. Lapha khona uthola ukuthi umuntu wakhona onayo uba nama challenges nokurelate nabanye abantu socially. So when he explained kahle ukuthi i-brain yalo muntu autistic they can hear, they can bayakwazi ukuzwisisa lokushoyo nabakubonayo but kuba ne-challenge ukuprocessa information and nokuyikhipha noma ukuresponda ngendlela that other people would expect someone to. So as a result uthola ukuthi umuntu wakhona uba nenkinga yoku-express ama-emotions, abe nenkinga nokuxhumana nabanye socially, abe nama antisocial behaviors are related to the frustration yokungakwazi uku-expressa lokucabangayo. Manje Sister Criselda, lesi sifo se-autism ingabe umuntu uzalwa naso noma mhlawumbe uba naso abanye banaso after sebezaliwe? So imbangela yaso noma i-cause yaso ayaziwa okwamanje. But esikhathini esiningi mawufunda literature we find ukuthi ba-explaina ukuthi it could be genetic or also having the environmental influence. So yeah, singasho sithi ngenzeka ukuthi umuntu uzala nayo noma ingabangelwa i-environment le ahlala kuyo, kodwa for sure it is not known ukuthi yini kahle ebangela i-autism. Manje njengomzali Criselda, iziphi izimpawu okufuneka ukuthi abazali mhlawumbe bayiqaphele enganeni yabo ngalesi sifo? Okay, so from an early stage actually kuba nama-signs abonakalayo even in infancy. That is why some of the literature bakhuluma nge-infant autism. So but kahle is diagnosed around 3 years. But early in infancy you can look out for umntwana khona uba ne-poor eye contact. So ukuthi ingane uyayidlalisa, uyayibhekisisa, u-avoid ukubuka nje emehlweni, ubuke eceleni.
ngesinye isikhathi uthola ukuthi akahleki kwahleka noma umdlalisa nje uba unresponsive phecelezi, and then sometimes baba nama-delayed responses to stimulation, you know, so ukuthi umntwana ingane yakhona noma ngabe ezwa i-pain akakhali immediately. Ngasikhathi uthola ukuthi kuba nama-delayed milestones. Thatha isikhathi ngempela for some of the children ukuthi bathole kahle ama-milestones. Uyaphuza ukuhamba noma aphuze ukukhuluma, aphuze even i-potty training. Ngikhohle ukuthi ngizothi ukuya etoilet ukuzisiza yena, even self-care. At times uba namazwi, uba ne-delayed speech, or uthola ukuthi ngesinye isikhathi akakhuluma. So it's one of the signs that, you know, parents can look out for. Repetitive behavior, you know, so ukuthi ingane yenza the same thing over and over, whether ubukela the same thing or ufula a certain portion of a song, you know, over and over. Abanye so ukuthi uhamba ngezindwane iyathikthoka phecelezi. It's one of the signs that you can see. Tantrums, and esikhathini esiningi uthola ukuthi abantu basuke bacabanga ukuthi lengane ayilaleli, lengane ayizwa noma iyatefa, you know. But baba nama, actually it's not tantrums, it's meltdowns. We call them meltdowns because they struggle to manage their own emotions, and as a result uthola ukuthi ukhala uncontrollably, awukwazi ukuthi ungamphilisa kanjani. Yeah, it's one of the signs that you can look out for. Baba ne-sensitivity to textures, bayakhetha ekudleni, so ukuthi ingane ayifuni lokho, ifuna ukudla lokho, difficulty in sleeping patterns. So it's a lot of symptoms. That is why they call it a spectrum disorder. Yebo Sister Criselda. Manje mhlawumbe Sister Criselda siyalapheka lesifo nanokuthi mangabe selashwa kubiza kangakanani ukuselapha? Asilapheki. Lesifo asilapheki is a lifetime condition. However, through supportive therapy, like speech therapy, occupational therapy, behavioral therapy, they've been shown to help, you know, ukuthi umntwana abe at least akhona ukusocialize, akhona uku-engage in the society, you know, in an acceptable way. So it's one of those, and there's also medications that, you know, help with the tantrums, just to try and calm the child. At times you're actually so there's also medication that helps with the manje Sister Criselda mhlawumbe umzali ke oyibone senayo ingane enalesi sifo mhlawumbe oqosanda kubona manje ungamcebisa ukuthi what's the first step ahambe oluthola kuphi usizo usho nje kafushane? Okay, the first step is acceptance, right? It's not easy to have your child diagnosed with autism, so and the child will need a lot of support, so you need to take care of you as well, so that you can be able to take care of ingane. Usizo, normally it's diagnosed by either what's the term? Oh, now of course. The name, but it's not. There's not specialized tests that are needed to diagnose the child. It's through what we call a DSM-5 tool, where it's a tick, you know, sort of a tick thing, where you tick off the symptoms and through observation. So it's yeah. Okay, siyabonga kakhulu ke Sister Criselda ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nosuku oluhle. All right, ngiyabonga. Ake mbukeli njengoba ubonile zikhalile zalilanxa zonke njengesigubhu kwayisholo abantu basezayoni lupheleleke uhlelo lwethu pheyiye dudu siyahamba manje makholi sesikhala amaphepha siyavaya kwayisholo tsotsi sibambe ngazibini kuwe apho ekhaya neqiza lonke le ekhaya jikelele ndiyathanda kwethu mbukeli ukukhuthaza into yokubana uma uyasuka uthi uyozama empangalweni ze ungalibali imani ukuguqa
ngedolo ucenge uqamatha namaweni into okubana bakukhanyisele indlela. Uthi ke xa uphuma ngomnyango uthi ga isifuba sakho uqiniseke uqoshole uqaqambe uyazi into okubana uqamatha nomveli nqangi okungqongile. Mna ke njinguNonkanyezi ukholosa kaLbizi naye uMamtshali sikuthanda ngothando luka love. Nisale kahle.